Karasivasi. Hejsa. Oqalulerpunga kingullermik uteqqillunga. Kisianni napparsimasareerlunga. Taava napparsimaneqqinnerullunga. Qanoq-una. Madforgiftningerama. Jeg fik madforgiftning. Taava qanoq-una. Meriaqattaarlunga, timmeqattaarlunga tamakkuupput. Næsten en uge sapaatip akunneri napparsimavunga. Kisianni friskinngorpunga. Neriuppunga friskinnguivillunga. Napparsimaqqissaanga i længere tid. Immaqa takusinnaassavarsi qanoq-una silullisimasut. Kisianni pitsaallaqqippunga, napparsimajunnaarpunga, neriuppunga. Yes. Massakkut qanoq-una, nipilersuutit qanoq-una sanarujoortugut. Propellerhead Reason. Kisianni imaatittaa, beatittai. Kisianni beatittai. Taava imaatillu. Assi. Taava taassuminnga taagaana. Taava. Crash, som jeg kalder det. Taava. Horns and trumps. Taava violin, violin. Nipaasut ajorpoq. Kisianni allamik imaatersinnaagaluarpoq qanoq-una. Ilaqqilli soorlu en choir, en kor. Imaammat malugisinnaassavarsi qanoq-una. Kiinara silullunikoq. Tassa kingullermik marlunnguanngikkaanni pingasunngorniunngilanga qanoq-una. Meriartalerlunga pigama. Tamaasa nerisakka aneqattaarlutik. Iluamik nerissalanga. Kisianni ullumi misilikkakka qanoq-una. Iluarsisimanerlunga. Salaatimik pissutigalugu nerilluarpunga. Taava aneqqanngilaq. Taava pitsaalloqaanga. Massakkut nerisinnaanngorpunga. Uffaqqammerlunga eqqarsarpunga McDonald'simi neriartussallunga. Iluamik nerinikuunnginnama kisimi salaati taava qanoq-una. Aamma pallarsilaarnissagama McDonald'simi neriartulerpunga. Kisianni. Nalligallunga napparsimallunga nerisinnaananga Taava eqqarsarsuarluni taanna peqqissigama aamma arlaannik nereqattaakkusuusunga. Tassa nererusussuarlunga. Taava massakkut qanoq maanna McDonald'simi nereqattaakkusuusunga. Bussissakka. Tassa maanna aamma maani MG Belt-eqartussaavoq. 19, 19 dag. Tassa McDonald'simeeqqammerlunga anaanama pulaariartilersunga. Nalunngilara angerlarsimanngitsoq. Kisianni qanoq maanna. Unnuk qanoq maanna. Red isiginnaartussavakka taamaammat anaanama qanoq maanna. Pulaariartilerpunga. Kanaali tamangajaat pigigamigit. Napparsimavit pigigamigit. Ja. Kisianni kanaali tamaat pigigami. Red Bulli isiginnaarsinnaalluni. Suli Red Bulli halvanden time aatsaat aallartissaaq. Taava utaqqisaa Counter-Strike 1.6 internettikkut. Tassa massakkut Red Bull, Swansea Red Bulli isiginnaariarpakka, 32 minutsit massakkut første halvleg unammipput. Suli 0-0. 0-0. Missinniaq, missinniaq, missinniaq. Ai. Missinniaq. Ai. Saappu Red Bulli målerfik. 1-0 kinguarput. Red Bull. Ai. Ui. Ala. Ai, suli 1-0 Red Bull kinguarput. 1 minut ordinær spilletid. Erloqinneq isiginnaarlugit Swansea tamarmi forsvarerput. Ai. Liverpool asersaarput 1-0-imik. Qanoq, kingullermik. Qanoq, kingullermik unammigatta, Liverpool unammigami, Citykimi qanoq maanna, nummer 1 ajugaaffigaat, taava massakkut qanoq maanna, Swansea kingullerpaat asersaarfigillutik. What the fuck, man? Isiginnaarlugit erloqinneq. Tassa angerlamut apuuteqqammerpunga. Ataaseq qaangilaarpaa. Maanna vlog unitsiinnarpara. Takusinnaavara statistikkini qanoq maanna. Isiginnaartartut vloggini subscribernikuunngitsut. Subscribertuusut tassa pitsaassasoqaaq. Taava Qanoq maanna, kammalatit aamma nutaamik qanoq maanna, vlogimik sanasorinikuuvoq, atia Karl Shorty K. Karl Shorty K. Subscriberniarisi. Husk at subscribe til ham. Taava tulliani takitigut.